Muaj rau ces cov hais lab cov thaub txiv. Peb tsis nqa los ntxov ntsis thaum. Rau yim, yim pawg na. Hnub no peb tuaj nrog niam tais txiv nkawd tshais tsev na. Tus no yog tus txiv tsev uas lub tsev, thiab tus no yog nkawd ob tug niam txiv uas tau lub vaj tsev zoo zoo no na. Peb tuaj nrog tshais tsev, tshais tsev tshiab na. Cov tsheb tso rau nram no tas li. Lawv tau tsev tshiab. Tsis ua cas ne, tawv tawv mas mam no.